xa uthetha naye mna nam uzame man uzame umconvince man yabo wesixanisa Try ukaphatha your best. Mbetha iqhaga enhloko mani moyiki. ya mna Ntoni ingxaki yakho? Ntoni rhweca ungathethi? Hayi futhi Dani thetha fondini. Uthe uzothetha nje hayi. Uxabana manezana abathetha nefuna uthetha mani. ikhona afuna ukuxela yona nathi kudani Ethani kaloku ngantshela ixesha bonke ijoke iduza apha. Dani thetha sivumelene ba uzothetha bra. Hayi lo muntu unjani? La manje lesigebengu ukhola la ntwana ithetha ngawo community yakwa. Ithi shit ngawo la ntwana. Iyakujongisa ayikho la nto ithethayo ba. Ngoba ungayikhaba singakuncedisa. Fondini jonga. Jonga di ngicapukela le ndawo. Wena sigebengu le ndawo ithi la alayite pha. Yona asikoyiki. izenzo notex yakhela manje Jonga athi ingathi yona la ntwana ayimoyiki. Sister